Pas bona set tadi tibo dia, lagi ujan, gai. Kau pogak kau sambil dah. Kau pogak salah mak lu, ah. Mintak lah ka mak dah. Awak buek, awak bagi agiah mak ai. Ayo, mak dah obeh dah baga dapek. Ha, dapek piti sek. Iyo, eh. Tak cadiak bubuak darah. Borik nah ko. Duduak ko eko kiro. Iyo. Latihan lah dah jalan. Nak kau tolong dorong lo. Dah ngonjol lah bini dia di sana ya. Eh, biko sadia, eh. Susah mah susah, sonang mah sonang. Ndak buliah menang sapihak dah lo. Kau yo lai setia kau udah. Turun kau. Setia dah. Setia lah. Dorong. Amak lah nanti ni. Kalau dah hujan lah. Eh, tak layu. Itu rumah amak ko. Tak layu. Amak kan tadi anu garong di sawah ni kumpul. Makan banyak benda tu. Dia bawa piti dah. Biasa. Pakai cara biasa. Sobek, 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 mak. Rumah tu, eh? Baris, baris, baris. Cuba rumah mak, eh. Rumah mak dah. Angkat kita. Ayo, yang tu, ah. Kuah, mu. Eh, iya. Ah, awas ado. Awas. Tenang kok. Kau dua dulu. Jangan, jangan, jangan kau dua dulu dah. Rumah mak. Boleh. Assalamualaikum, Mak. Oh, Mak. Mak. Waalaikumsalam. Masuak. Ai, masuak, masuak, nak. Ni ndak lupo ko antu ambo. Eh, lai, Mak. Lai. Oi. Eh. Duduak masuak. Ado, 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 ado. Tanyo lah, Mak, ah. Ya, Mak. Assalamualaikum. Duduak ado. Iyo, iyo. Eh, lai rayo, Mak, kiro. Sako indak, Mak. Rayo tu lain. Sajak apak ndak ado kan. Mak banyak dapek bantuan dari masyarakat tu. Di jando memang banyak dapek bantuan. Itulah. Ah, ndak apo makan ndak, Akang? Karapu mak lah ado. Samba-samba nan karuju lah. Ah, jadi, Mak. Tapi kok rayo taruih copek nan ngopuak. Angga dah kau puang lah. Tapi ka dalam, eh. Tahu je lah, Mak, lah. Lobian nak tu. Makan banyak lah, Mak. Ah, sacupak makan lah. Badan lah mentu lah, Mak, ya. Ngecek kau. Eh, bah. Selero nak ngoda. Nah, dah. Makan. Eh, tu dah ganti lalu ah. Je lah, awak soal lalu. Eh, eh, tengah makan ni lah. Nak. Anak main. Landu nak makan muah, oi. Lain lah, inyo awak sa makan jadi sodang lah. Iyo. Lah, lah, makan, makan diam, diam. Biar, Dek. Iyo, untuk udah, indak. Banyak dah? Makan. Iyo, makan lah. Lah. Lah, lah, lah. Hah? Kan dia kakak cicit. Ndak ni umur dia. Ndak. Ah, sudah makan dah. Konyang awak. Tu yo. Pulang awak tapi enak. Jadi, jadi, jadi. Nah, alah, Mak, saling lah. Bukan dengan Mak, pulang deh. Kona macam tu tu. Sai. Ambiak satu. Video bau. Ah, Cik, ko lah mak pindahan. Oh, maaf lahir batin, Mak. Iyo, salamo mak tak mau logan cik deh. Elok-elok cik jago antu ni, yo. Lah, Mak, maaf batin den, Mak. Samo-samo antu. Iyo, antu dapek godang. Nantu. Nantu. Nah, lah, Mak, den pulang lah. Adi, elok-elok, Mak. Elok-elok. Kan lai ndak maambiak sado tu. Tengoklah. Pulang lah, Mak. Iyo. Sonjo lah, Mak, pulang lah. Ah, lamo makan tu. Kalau Mak bisa lagi, kan lain lah. Hah. Bocor ya. Paso lorong dek lah, lorong. Tumbuk lah ni. Cubo lah. Baitu dulu. Turun. Alah, alah, alah. Alah, alah. Ndak banyak kecek dah dia. Yo dah. Dah, dah. Ingan lah, so den ranjang bak lah. Ingan? Yo. Cako borek ah, den bau lah. Jok tu kilo apo? Cak tengok. Tengok ni, ah. Amak kadang jadi bubuak kar. Tengok lah dah. Nak duduak dah. Tolong buka dah. Buka dah. Buka lah dah. Deh, pak dah. Sakik kasiat. Patang lagi aku tu nak. Tidak ke? Entah, mungkin bahasan botang lah nak. Hah? Ado perlu. Ko dah. Dak suruik tanah, dak suruik wasiat. Basabab uda nak amak sorang-sorang ai. Ado guno den ni. Tanah inyo, roto pusako inyo diagiahnyo ka uda. Ha. Roto-roto dari jandonyo, inyo dapek deh. Iyolah. Buka sudah, buka. Buka lah. Gati uda. Gati den, insting den mungkin kami amak yo anak. Mau diotang dulu. Den mantai konci dulu. Indak dah. Tengok. Yo. Yo na ko. Yo na. Uda guk ento uda. Kok piti den nan mintak den ko. Gigik utuk den. Nah. Kak ko. Kak. Buka. Treng, treng, treng. Bitua lah tek dah. Turun teng, teng. Baliak. Tabaliak. Bamaco. Mau dah, boh? Tabaliak, deh. Tabaliak. Tarimo kasih banyak. Wah. Banden. Pitinyo mah. Yo, jadi buruak amak uda. Eh, dah. Banden, jadi amak dah jadi buruak. Yo, soman, sipek amak uda, yo uda, eh. Apo lo amak no? Jadi buruak. Iwan. Ayi ni tiak mah kan gua. Eh, dah, dah. Buruak acang ni. Eh, dia ambiak kanan dah gua. Kacang mamak dah, Mak. Ni bawa rumah aku. Dah kau kacang kau dah. Emak tu. Kira dah, kira dapat kacang kau. Boleh buat lah. Tambah lado. Sudah lah bawang. Dua. Bosek. Eh, oh. Bagi dua awak lah. Bagi dua. Bila lah dah. Tu apo ni? Bila lah kau? Eh? Baik lah. Pagi dah nak pai rayo manyo.